¿Cuál es la preocupación número uno? Porque hoy te hablan de crecimiento, hablamos del dato de empleo. La actividad, por eso, no, es muy desigual, ¿no? Yo lo que creo es que nadie pensaba en el gobierno que esto iba a ser fácil y es lógico que empiecen a surgir estos ruidos cuando estás pasando un cambio de paradigma que tiene que ver con empresas planificando para alta inflación y brecha, con incentivos totalmente distorsionados, con una carga impositiva altísima. A mí me sorprendió que hasta ahora no haya habido un mayor, de hecho el año pasado el desempleo bajó y que esos puestos de trabajo cueste generarlos. Va a tardar en generarse ese empleo privado. Lo que sí me parece que les está molestando es la cuestión del riesgo país, que no sé si te acordás que el año pasado Caputo hablaba del lagging indicator, que me parece que tienen un punto válido ahí, que la macro está relativamente ordenada, a largo plazo no tenés un problema de ingreso de dólares a la economía argentina, entonces tener esa ortodoxia en este clima internacional tan complejo, con dos cisnes negros en el espacio de un semestre, como el tema de los aranceles y ahora la guerra entre Israel e Irán, me parece que esa receta de ortodoxia en cuanto a mantener el superávit, intentar mantener todo lo que se pueda el superávit comercial, es una buena receta y eventualmente debería dar resultado por el riesgo país. Pero sí son esos tres factores que me parece que ellos lo entienden también, que tiene que ver, por un lado, el tema de la incertidumbre con respecto a las elecciones, en segundo lugar, la no acumulación de reservas. Y más con el compromiso que hay con el fondo, que digamos, te comprometiste a algo y no estaría llegando, ¿no? Y ahí Federico Machado es un economista que está comentando todo el tiempo el balance del Banco Central que va saliendo sobre la acumulación, etcétera. Dice que tenemos reservas en relación al M2, la proporción más baja en relación a reservas o de las más bajas de Latinoamérica. ¿Y eso qué implica? En el momento que hay un sudden stop, que tenés que acudir a reservas para pagar cash con la deuda, que no es el plan, pero siempre puede haber un cisne negro más grande, ¿no? Entonces tener ese recurso está buenísimo y es lógico que el inversor le preste atención a eso mientras terminás de salir a flote y atravesás esta transición que va a generar su ruido, va a generar su dolor. Y nosotros como argentinos, de nuevo, estamos acostumbrados a que todo salga mal siempre. Entonces es lógico que nos hagamos estas preguntas también.